Hmasa bik ah caanṭha kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pa le Men Ministry cung zongah kan i lawm. Anmah hlaremh lio celngel ah kei zong thawngṭha chim ding simi hi a mak ka ti. Pu De te pawl, Blessing pa te, Pu Thawng te pawl van dir ve hna sehla a mak chin ngai hnga nain a sawm nan philh rua hna hi hi hnu cu van sawm te hna ulaw ṭha lai. Kan i lawm tuk. Pathian a ṭha i January ni riat ah khan a donghnak thawngṭha ka chim si i tu hi December ni hra kum khat dengmang si le Pathian nih damnak a ka pek. Pakhat cio thla nan camnak thawngin a si. Ka zual deuh lio zongah siseh, ka hung ṭhat lei zongah hin Pathian nih ka thinlung ah a chuahter ko rua tiah ka ruah ngaimi cu ka vel hi na caah a za ko ti lengmang hi seh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka phunzai lai ka van ti zong ah hin ka vel hi na caah a za ko ti kha thinlung ah hin a chuak peng i a si tak hihi Bawipa kan kan tinh ning le kannih kan i tinh ning le nai tinh ning hi a rak i dang bak tak ko hi teh. Kei kaa tinh ning ahcun kum khat chung cutin khatin kan um lai, kan cawl lai tiah schedule hna cu kan hei suai dih lai. Sihmanhsehlaw nang nai tinhmi cu phundang te a rak si le keimah pumpak zong a ka cawnpiaknak tampi um, ka chungkhar zong a cawnpiaknak hna tampi um lai tiah ka zumh. Ka Khrihfabu zong hi an cawnpiaknak hna tampi um lai tiah ka zumh ko. Le a tlangvuak cu ka vel hi na caah a za ko ti hi a rak si ko rua ti kha lawmhnak he van chim ka duh i thlacam rih ko usih. Zeitiang dah ka ṭhawng ka ṭhawng deuh rih lo le atu i sathleng a chim chan khan therapy kai tuah le physical therapy an kal hmasatmi cu zei thla hei phan ning la ti na duh ti khi si. Zei thla nai tinhmi si, physical therapy hi zei thla nai tinhmi si ti khi si le ṭhawn ṭhan ka duh ka ti. Pastor ka si le thawngṭha chimtu ka si le thawngṭha zong ka chim khawh nakhnga, cun pastoral ministry zong ka tuah khawh ṭhan nakhnga taksa hrim in ṭhawn ka herh caah ṭhawnnak ka herh ko ti kha si le oh cucu nai tinhmi si ahcun ti le lianpi in khin an ṭial, ṭhawng ṭhan dingin timi khi lianpi in ka ṭial piak le a sullam cu taksa i kan der tikah kan duhmi zong kan tuah kho ti lo i duhmi zong kha kan chim kho ti lo i kha bantuk tete dawntu si caah khan hi chungin Pathian nih zeitluk in dah a rak kan dawt le a vel in hin a kan humzual ko timi hi kei zong hi ka teh cuahmah i cucu lawmhnak ka chim duh. Telephone in siseh, mipum lennak in siseh, cakuat in siseh, phunphun in thla nan ka campiak, tha nan ka pek, chawlava nan ka bawmh, phunphun in nan ka dirkamhmi cungah hin kai lawm taktak si. Tuan ahcun hika dir khawh lai hi ka ruat ti lo. Sihmanhsehlaw Khrihfabu Khrihfabu zong Pathian nih a dawt caah a si ka hei ti ko. Keimah a ka dawt lawng si lo i chungkhar lawng dawt lawng si loin Khrihfabu zong ah Pathian nih a kan dawt caah kei zong ka dir khawh ṭhannak si ti i Pathian sinah lawmhnak ka van chim duh ta mi si. Pahnihnak ah Pathian bia kan kal hlan ah ka thinlung ah um ngaimi cu nanmah cio bantukin kan ram kong a si. Kan ram kong ah hin kan ti khawh tawk cio in kan cawl kan caang i nan cawl nan caang cio i hi bu ah atu ah cungpi nih kan cungpi zong kan sinah van i tel kho i kai lawm tuk. A chim bantuk khan 2015 ah khan i chim cia lo bakin Rengkun in Rengkun in kan i thawh le Rengkun i kan kir tiang hi ai khat peng. Kan i tong peng kan kalnak kip kha le kan i daw thai. Rili ral ah um ciomi kan si ko nain kan thawngpang kan i thei, kan i daw thai. Tu tiang zong Pathian nih damnak pek i ṭhawng ngai in miphun ca a hman caah hin kei zong kai lawm tuk. Bawipa nih hmang chin seh. A van chim bantukin kan pasal ṭha hna nunnak a liam cuahmahmi an um i kan Khrihfabu zong in kan tu le hna, kan ṭa le hna, kan ralkap ṭha hna nunnak an liam i nunnak pakhat te neihmi kha khatluk i thap an sianmi kha khuaruahhar lei khi si. Kan miphun nih kha bantuk thap duhnak lungthin kha kan rak nei hnga maw ti hi caan saupi ah mi tampi nih ruah awk kan theih lomi si nain atu ahcun kan miphun ning piin kha chungah khan kan dir, kha chungah kan kal. A ṭhawng deuh nih hmai an kal, a der deuh zong nih hnu in kan zulh hna. A thiam deuh nih an kan hruai, thiam lo deuh nih hnu in kan zulh hna. A karlak ah i sik i ṭhiatnak, i elhnialnak zong tampi um phung si ko. Nu le va hmanh dawh hawh kan lung a tling khawh bal lo cu aw. Nu le va hmanh dawh hawh kum khat chung kai si bal lo timi kha campuai tuah si law a sung ding lawng te dawh kan si cu. Kha ca khan ram le miphun caah kan cawlcanghnak ah hin duhning i a kal lo caan zong um ko. Sihmanhsehlaw kan lungdong lai maw ti cun dong awk si lo. Hnulei kir kho kan si ti lo tiah kan hruaitu in an ti lengmang kha. Nizan ah Camp Victoria kha a min an thlen. A min theimi nan kut thlir hnik u. A min thar kha. A min thar. Eh, khika khin Ceuling nu si. Ceuling nu lawng nih thei rue. Midang nan thei lo ti. Kan chimh hna lai mu. Chinlung khuapi ti bak si cang. Chinlung khuapi van chim tuah wai. A din tuk a thang deuh mete. Oh, Chinlung Chinlung khualipi ti zong ah kan ti te men lai ci ti. Chinlung khuapi te an ti. Hika hin pude zong pude hna nih cun vawlei cung theih in a kan thanh piak cang kha. Kha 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 a hlan ahcun khika khi nelrawn dawh si ko cu hi sa bawidawt pa te khuathlang ah si le nelrawn sawhsawh si nilin lakah umnak atu cu Chinlung khuapi ah ai ser cang. Bawipa thawng in si kan miphun a kan dawt caah a si. Amin thangṭhat si ko seh. Kan hnu zarh ah khan Christmas zia cu pek nun a si tiah pastor an ka ka ṭial i a relmi nan um lai. Ai lak rih lomi nan um sual ah a hleimi um pah rua ka ti pakhat pahnih hrawng rak i lak te hmanh um. Zeidah si kan i cheuhnak kha si. Kan thinlung ah a chuak ngai i kan hruaitu dang he miphun ca pa le timi group kan ser. Miphun ca pa le ti group kan ser le 30 hrawng kan si cang rua ka ti tu hi. Kan ralkap hna caah zeital kan cawk piak hna lai. Mu. Ka van chim deuh cun kan hnulei ah ṭangphaw tam nawnpi kan cawk le a ṭhahnem taktak. An ral tuknak a ṭhahnem tuk. Lukhuh kuan nih a teih lomi lukhuh te hna atu hi kan zoh dih cang. Mu. Lukhuh ṭha ṭha. An lu hna, an ṭang hna a him vemi khi kannih ral kan dohnak si ve cu, atu ralhrang kan dohnak si ve cu. Kha ca khan pa le vialte zaangfahnak in tuzing cu ka voikhatnak si ca ka ngaithiam pau. Pa le vialte ning kut thlir nik aw. Aw kha hmaan kan thlak dih hna kha mu. Pa le vialte kha kha Christmas hlan ah kan ralkap hna caah zeital kan cawkpiak hna lai. Minung 30 nih an thawh cang khah. A zattu cu khiah khiah um lo mu. Le kha caah khan pa le vialte van i seh chih u. Men ministry kan pa le group ah khan thawng kan thanh ko kha rau tel u sih. Kanmah lawng cun kan i tel kho lo sihmanhsehlaw kan dihlak kan van i fonh ahcun kan ṭhawng taktak lai cu. CEBC pa le hmanh hi kan ṭhawng tak lai. Caah cun khate kha ka sia herh ngai ka van in sawm duh hna. Ka dam lo chung cu inn ah ka um pah peng le online le vei pawl hi cu kan zoh kho ngang cu. A len cu kan leng kho bak hna lo, chon zong kan chon kho hua na lo na Facebook hrawng fei hrawng ah cun ka ṭang ngang le. Cucaah cun thawngpang kan i thanh lai, kan ṭangṭi lai, kan cawlcangṭi lai, kan tei hlan lo, kan cawl lai timi te kha pahnihnak ah an chim ta ka duh. Sile tuzing hi vei ah Savan nih chimphot ko a ti le minute zet hrawng dah ka dir khawh hnga ti kha kai ruat pah i minute 20 hrawng cu ka dir kho lai tiah ka ruah le ka dir khawh chung paoh kha ka chim ko lai le a caan khi zoh lem lo an ti. Cutin siseh law ka lawm tuk si ahcun Pathian bia relnak dingah kan zapi tein dir u sih law keimah nih ka van rel lai, thla ka cam lai, kan ṭhu ṭhan lai. Isaiah a ngan pakua a hme paruk. Isaiah a ngan pakua a hme paruk ah ka van rel lai. Kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi ti a si lai. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla ka cam ta lai. Hallelujah, kan Pathian, a bia ṭunh zung a ṭanh zungzaltu ka Pa na min thangṭhat si ko seh. Na dawtnak in tuzing zong kei zong caan na ka pek i kai lawm. Nangmah na biathiang hi Thiang Thlarau nangmah lila nih chim ṭhan law, chimtu ngaitu kan dihlak caah thlarau lei fiannak le hlawknak kan petu ah thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan nawl i na kan pekpiak hrimhrim lai ti zong ka zumh ca lunglawmhnak chim buin Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Tuzing ah ruahṭi awk ka duhmi cu Jesuh Khrih cu khuaruahhar a si ti si. Wonderful a ti. Tunai kan relmi ah khan khuaruahhar a timi kha a Mirang nih cun wonderful a ti. Jesuh Khrih hi zei ruangah dah khuaruahhar a si hnga? Zei ruangah dah khuaruahhar tiah an chim timi hi ruah lo awk a ṭha lo. Jesuh Khrih a zummi lawngte kan si lai tiah ka zumh i hi a zummi nih hin na zumhmi pa ka zumhmi pa kha mi zeidah a si timi kha kan theih hrimhrim kan fian ve hrim a hau i tuzing ah nan fianmi chungah kan fianmi chungah a muru ngai in kan fian awk tiah ka ruahmi cu Jesuh Khrih cu kan zumhmi pa hi khuaruahhar mi pa a si ti hi si. Pakhatnak ah a pawi ning kha zoh hmanh u. A pawi hlan ah khoika dah a um zoh hmanh u. Johan a ngan pakhat hme pakhat kan zoh tikah cun zeiti kha a hramthok te ah a ti. Lai holh i a hramthok te ah a timi hi cu hlan ah cun zeihmanh a um lo tinak khi si ko. A tling ve taktak. A hramthok te ah hramthok te ah Pathian a um, bia rak um, sorry, bia a um. Cu bia cu Pathian he an um i cu bia cu Pathian a si. Hallelujah. Cu bia cu Pathian a si, van chim to. Cu bia cu Pathian a si. A me lei li ahcun zeiti? Bia cu tisa a cang i kan lakah khua sai ti. Johan ngan pakhat a hme lei sarih ahcun zeiti? Nawlbia cu Moses sin kan hmuh nain vel le biatak cu Jesuh Khrih sin kan hmuh e ti. Kha bia a timi a hramthok te Pathian he a ummi pa, Pathian zong a simi pa kha dakaw taksa thisa a hong cang i kan lakah khua a hong sa i Cu pa cu a min ah Jesuh tiah kan ti cu. Nazareth khua i Mary sinah Gabriel a va kal tikah khan zei kong dah a va chimh kha? A dangdang kong a si lo, nau na pawi lai timi kong a va chimh cu. Ngaknu te a simi Mary kha nau na pawi lai tiah a va ti tikah pa ka hngalh ṭung lo. Nau pawi timi cu nu le pa hmunkhat i ummi pawimi kha minung Pathian nih a kan ser dan tein a rak si. Sihmanhsehlaw a karlak ah amah program tenh a duh ahcun kan holh ṭhan lai. Pathian nih kanmah kan sining chung i amah program te tenh a duh ahcun khuaruahhar thil in a kalpi ko. Cucaah cun Mary kha na thinphang hlah. Thiang Thlarau in nau na pawi lai. Cungnung bik Pathian fapa si lai. A mi hna kha a lutter hna lai a ti. Hallelujah. A mak tuk. Kha nungak no te zingka a tho, ai kholh, rawl a ei, a ding, a tlong a leng, a cawl a cangmi te kha Pathian vancungmi nih a va lel, nau na pawi lai. A nunnak ah khan a van tenh ciammam le ka Bawipa Jesuh Khrih a hrin dan si. Cawraw einak kuang ah a chuakmi nan um lai ka zum lo. Nan chuahnak cio kan chuahnak cio cu ai dang lai nain caw einak kuang celngel ahcun kan chuak lai ti ka zum lo. Lo kalnak ah a chuakmi tu cu an um pah tawn rua kan nu le pawl nih an kan chimh tikah. Sinain cawraw einak kuang ah timh ciammam tein a va chuakmi cu an um lai ka zum lo. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih cu cawraw einak kuang bak ah khan a rak chuak si. Cu zong cu dawh khuaruahhar si cu. Cu zong cu dawh khuaruahhar si cu. A chuahnak te hna, a chuahka te hna, ho nih dah khuai an sak piak? Kan pal pawl kha i tel ve hna seh mak hnga ka ti choir sa tu ah khan. Sinain sawm rih hna lo. Vanmi an rak sawm hna cu si lo mei. Vanmi an rak sawm hna le dawh vanmi nih vanmi choir ṭha taktak an rak remh hna. Mak taktak in. Vulei cungah a niam bik ti an rak timi hna tukhal pawl kha an va chimh hna le nan khamhtu chuak cang hi u. Kha tukhal pawl caah cun khamhtu chuah Messiah chuah kha a sunglawi bikmi an nunnak a rak si. Theih an duh bikmi bia le hla a rak si cu. Theih an duh bikmi thawngṭha a rak si cu. Cu te cu dakaw vanmi nih an chimh hna cu. Khuai an sak piak hna. An va kal le inn ṭhaṭha, lo ṭhaṭha an kawl rua lai, a um rua lai ti na lak a si lo. Cawraw einak kuang ah khan an va hmuh lai. Kha lio i mifim hna timi vawlei cung i a fimmi hna nichuah lei in an ra i an rak piak. A chuah ning le a pawi ning le tuanbia hlan i a um ning ruah tikah hin khuaruahhar a si. A nunzia zong kha kum 30 a nunzia zong zoh hmanh u. Khuaruahhar dawh a si cu. Meng 200 hmanh scholar pawl nih kan chim tikah meng 200 hmanh a kal lo ti si. Meng 200 area pi na lonh lo an ti cu. Sihmanhsehlaw nihin ah hin kum 2000 chungah cun Jesuh kong an ṭialnak cauk hi vawlei cungah a tam bik si. Jesuh kong, Jesuh hmanthlak, khoika hmun paoh ah hmunhma a la khotu cu Jesuh kong le thawngṭha le hmanthlak a si. Kan hnulei ah phunphun in research tuahtu nih an timi cu vawlei cungah hin miphun phun 17,000 kan um an ti. 17,000 kan um le hi 17,000 chungah hin 3,000 hrawng hi Jesuh kong an thei rih lo ee an ti. A nunzia zoh tik zongah cu cu pa thawngpang cu hei tuak hmanh u law a kal lai te ah khan Galilee i a kal lai te ah khan van i a kai ah khan bia a cahmi hna kha a thong a sang an si lo cu. A zultu hna mi tlawmte kha dakaw an si ko cu. A zultu mi tlawmte kha dakaw Thiang Thlarau rak hngak ko u. Thiang Thlarau rak hngak u law ṭhawnnak an pek hna lai i vulei cung khuazakip nan phan lai tiah a rak ti hna cu khat tluk i Great Commission an timi nawl nganpi a rak pek tik hna ah khan a pekmi hna cu ngatlai pawl tete ngunkhuai khawl pawl tete kha dawh an si ko cu santlai lo tete kha an si. Sihmanhsehlaw khuaruahhar simi cu kha hna zong kha lungdong lo tein vawlei cung khuazakip an kal. Kan hnulei kum zakhat lio kan tuanbia zoh tikah Mirang hna dakaw hika hi Columbus Junction i ummi Mirang pa dakaw Hakha hong phan cu. Zei ruah dah si hnga, sipuai tuah ruah ma si hnga maw, a dangdang ruah ma si hnga, a si lo. Jesuh timi Jesuh timi pa Pathian fapa hi khuaruahhar tuk a si le a thi i a thawhṭhannak zong nih nunnak a kan pek caah hin cu nunnak cu dawh kan phurh hna le kan rat hnawh hna cu hi vun rang ka si nan nih vun nak vun sen nan si chungkhat zong kan si lo kan holh zong ai khat lo kan muisam zong ai dang nain cunglei i a rami pa thawngin zungzal nunnak a ngeitu pa nih a kan pekmi te kha hong in cheuh hna ka rat ve cu ti. Ai kan i lawm tuk tin zan khat ah Laimi dihlak kha kan tho ma te cun tho nai sai hlah. Carson a phat hnu kum ruk hnu ah dakaw pakhat te ai thlen cu. Dr. Zustrick nih a chimmi cu Laitlang ah missionary a ṭuan balmi si i Laitlang na ṭuan lio ah zeidah na philh khawh lo cem an ti. A lehmi hna cu lungbang khuakam ah khin lungkua pakhat um le ti. Cuka ti ahcun zumtu pathum Bawipa zanriah ka rak pekmi hna kha ka philh khawh lomi pakhat ai tel e ti. Lungkua hrawnghrang i Bawipa zanriah a rak hmangmi miphun dawh kan si ko cu ngaingai te cu. Kan pi kan pu hna kan dirhmun hna kha zoh hmanh u khuaruahhar. Sihmanhsehlaw cu khuaruahhar simi cu khuaruahhar Pathian Fapa Jesuh thawngṭha nih a van kan thanh tikah nihin nang le kei kan phan. Vawleicung ram ṭhaṭha kan phan. Vawleicung khua ṭhaṭha kan phan. Vawleicung mirum hna nih an neihmi kan nei dih tu ahhin zei ruangah hme hi tluk in a kan cawi ve hnga ti hi kan ruah ve caan a si. Bawipa nih hin zei ruangah dah hi tluk in a kan cawi ve hnga ti hi kan ruah ve caan a si. Cu tluk i khuaruahharmi pa nih a timi cu van sunparnak bak ka kaltak i sal sinak kai lakmi hi sullam a nei. A ka zultu paoh cu a ka cohlangtu paoh cu kha nun kha nan cawn ve hrimhrim lai ti. Jesuh kan zumh le cangkan hin kan kaltakmi a um lo ahcun kan zum lo tinak si. Kan thlenmi a um lo ahcun kan zum lo tinak si. Na thenhmi a um lo ahcun na zum lo tinak si. Na kaltakmi a um lo ahcun na zum lo tinak si. Kannih Chinmi dirhmun in kan kaltakmi thil tampi um. Jesuh kan zumh caah thil tampi kan kaltak. Na innchungkhar na pumpak zong in tuak hmanh khuaruahhar in kan kaltakmi a um. Cu dirhmun ah cun nihin ah hin ka van tenh rih ko lai. Kan miphun nih harnak a ton i lamthlang ah hlonhmi damiah ṭaihmi bantukin an hrum an ai lio ah hin nang le kei kan dir sawh ding si lai lo. Hell tla ding i kan hrum kan ai lio ah khan pei cunglei in kan au aw cu a theih le a hung ṭum fam cu. Nihin ah hin nang le kei zong hi cu au aw a kan ṭum hnawhtu khuaruahhar Jesuh Khrih nunnak cu i tlaih bu tein kan kan kal ve a hau. Na miphun caah na u na nau hna caah na dir ve hrimhrim a hau. Donghnak ah nangmah le keimah bantuk misual zong kha a kan dawt hi khuaruahhar rak si. Hallelujah. Khuaruahhar Jesuh nih a khuaruahharnak tampi lakah pakhat cu nangmah le keimah a kan dawtmi te hi si. Kanmah kan i hlawh ruangah pakhat hmanh si lo nain a kan dawt bak. Dawt thlorh in a kan dawt. Zaangfah thlorh in a kan zaangfah. Cawi thlorh in a kan cawi. Minung cu minung le minung hi cu kan i ngaithiam kho lo cu. Kan bia te kan i lak piak le phunphun in kan i hriat kan i kheuh. Sihmanhsehlaw khi zong khi Bawipa nih dawt thlorh a kan dawtnak thuk deuh deuh thuk deuh deuh thuk deuh deuh kan kal ahcun ai ning thliahmah ko lai. Nangmah le keimah a kan dawt, kei zong he a ka dawt. Paul zong kha Damascus hauka i a tluk hnu in Bawipa he an i ton hnu a ruah ṭhan lengmang tikah a chimmi pakhat cu an lakah misual bik keimah hmanh nih a ka hlaw lo i a ka dawt ee timi kha si. Nihin ah kan i ṭinpi dingmi cu khuaruahhar Jesuh nih keimah hrimhrim zong hi a ka dawt ve le aw kai lawm taktak, kai lawm taktak tiin nai tlunpi nai lawipi ve, thazaang na lak ve ding hi kan sawm duhmi hna si. Zeicah? Khuaruahhar Jesuh a si caah hin a khuaruahharnak hi chim cawk a si lo nain nangmah le keimah nun te ah nifa te i kan chim i kan teh i kan sining te i kan langhter ah hin cun sullam a nei ko lai. Cahcun Jesuh Khrih hi khuaruahhar taktak a si ko. A donghnak ah hika hin a kan chimhmi cu zeidah a si tiah cun cu khuaruahhar Jesuh cu kan nun cio zongah a um tikah ti hitin kan um ai ti. A dong kho lomi dawtnak chungah kan um e ti. A thi kho lomi nunnak chungah kan um e ti. Hallelujah. A thurhnawm kho ti lomi dinnak lei ah kan hruai ti. A thuk tukmi daihnak chungah khan a kan kalpi ti. Thinphannak um ti lomi dinnak chungah khan a kan kalpi. A dong lomi lawmhnak ah khan kan kut kan thlir i lunglawmhnak kan chim zungzal e ti. A rawk kho lomi ruahchannak kha a kan pek i ti. A ngan tukmi a sunparnak kha a kan hrawm e ti. Mui lak mui nih a muihter khawh ti lomi ceunak chungah khan a kan kalpi i a thurhnawm kho ti lomi thianhlimnak le ah khan a kan kalter cuahmah i ti. A ziam kho lomi a dawtnak chungah a kan hruai i a kiak kho ti lomi a fimnak, a ping a pang a kal kho ti lomi a fimnak kha kan ngei. A cat bal lomi hrampi kan ngei. Hallelujah. Khuaruahhar Jesuh cu cu te cu si. Pumpak khamhtu Bawipa zong a si. Miphun khamhtu Bawipa zong a si. Miphun 17,000 caah van sunparnak kaltak in kan sinah a rami khuaruahhar Jesuh a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.